Ah, pas, pas, pas. Marajo tu mah. Jo! Ngopi lu! Wak, mamak, Wak. Pulang-pulang pagi, amak ang tanyo. Dari ma ang pagi ang pulang? Samba dak ado lah, awak baliak rundo lah, Wak. Rundo, antah iyo rundo, antah indak. Urang sadang mangecek, ang marundo. Nyo model ko, Mat. Dalam iduik ko dak, a nan pernah awak lakukan ka anak tu, nyo jatuah ka anak awak tu, turun ka anak awak. Iyo model bak kecek urang gek nak. Aia curang tu ka ma lo pai ko nak Palembang. Jadi, ko sekolah kelas asen, Mat. Kini a pangandang api? Kalau model ko kini, mungkin nak kuliah yo, yo. Woi, kuliah. Orang minta, Bang. Mariang deh. Wak nak kuliah. Ndak buliah dak bak doh. Ah, kini wak baliak rundo bak katai-katai lo itu. Wak ndak kasian wak bak doh. Ba, kuliah. Lai batanyo ang ka diri ang, kuliah ang ko bantuak iko. Iyo, yo, urang bang no mah. Ang adu jantan ang jo den lah, nyang. Nyong. Iyo, kok iyo ka marantau jo nak. Lah ado kiro-kiro ko. Bang, permisi, Bang. Nyo numpang tanyo, Bang. Samo film terakhir. Samo film terakhir. Dia banyak contoh-contoh, eh. Oh, banyak. Kami ya contoh. Iko bara urang karajo dah? Oh, barampek. Barampek lah. Ya. Khusus di ma bengkel ko dah? Misalnyo, oh, masin. Bodi, masin dah. Ya, khusus ko. Khusus. Masin tu kaoli. Kaoli sado ya. Ya. Dia manarimo karyawan juo lah? Ah, ado apo kini ya? Kalau kapandaian wak khusus ndak ado dah, tapi anak ndak suruah sarayo amuah dah. Amuah. Awak amuah sado dah. Kalau manusia itu badan ketek tu lah, kalau apa benda bisa ni, itu paralu siko. Benda bisa, yo, ah. Cari bengkel lain, kan? Nyapu-nyapu bengkel, Wak, bisa lah. Bisa lah. Bisa, bisa, betul. Beratus siko, ya. Kan dia bengkel siko, kan. Itu kurang, Wak, lah. Ayo, gerak semua dah. Bisa lah. Bisa dah. Ya, ya, jadi. Di ma turun, Diak? Ah, ungku ko dah ado simpang dah. Ah, dakek lapau tu dah. Dakek lapau ko, ayo. Ah. Ande, ande. Assalamualaikum. Eh, Arfi. Mak. Cek, Mak. Eh, pulang nak bujang awak. Ya. Mana bang kaba pi pulang? Tu kejutan tu ya. Pi taragak bana ko ya. Tu nak kecek pi pulang. Model tu anak-anak mudo-mudo kini nyo, nyo ni siapa? Urang gaeknyo nyo surprise lah gitu ya. Ah, namo sila tu? Nyo surprise. Ya, alhamdulillah lah. Baa kaba salamo di rantau? Alhamdulillah ya. Kalau di rantau, dapek induak samang elok bana ya. Alhamdulillah. Baa nyo kanaknyo model tu nyo, ya. Jadi, awak jo induak samang ko samo jo pituah nan agiah dulu sabalum barangkek ka rantau, eh. Iyo, iyo. Nah, pandai-pandai jo induak samang. Lai dapek induak samang nan model tu, ya. Alhamdulillah lah. Urang ma induak samang, Pi? Urang Pasaman, ya. Oh, lai urang awak. Iyo, lai, ya. Kok ya, kok urang Kalimantan, urang awak. Urang awak, ya. Alhamdulillah. Lai urang awak tu mangko bisa dakek langsuang. Amak jo ayah baa kaba rumah, ya? Kalau amak jo ayah mah model iko aja nyo. Cuman, pikiran tantu ndak samo jo katua anak di rumah tu, ndak, Nes? Yo, kini kan lah pulang, ya. Alhamdulillah lah. Iyo, ayah si Alfi lah pulang, nak, ya. Ya. Cuma kan, baa namo tu, nak? Manampak anak urang, takona anak awak, nak, ya. Takona awak, ya. Cuma nan kini ko kan pulang ndak ado kaba ko kan jadi tanyo juo. Walaupun caritonyo surprise, nak, ya. Ah, surprise. Tu. Ya, jadi tanyo, tando tanyo deh, Mak, kini, Mak. Iyo, pulang ndak bagi kaba tu kan rusuah lo ati nyo. Yo, kalau itu, Mak, usahlah risuah amak jo ayah di rumah. Pulang kini ko Fi bana-bana taragak, Mak. Tapi Fi yo ndak lamo di rumah tu, Mak. Ya. Yo, dapek izin dari induak samang jadi saminggu. Saminggu Fi bisa pulang itu? Yo, saminggu di rumah. Eh, tantu ndak lapeh taragak jo anak bujang sorang ko doh, Pi. Bialah pulang partamo ko, bialah saminggu tu kan lah. Lah dapek saminggu lah syukur lah. Kini di Alfi nak lapeh taragak amak salamo saminggu ko, eh. Kama ka Pi bawa? Amak pai, Mak. Kama awak ka pai, ya? Buek si Alfi, Mak. Oh. Kau tigo awak pai, Pi. Oke. Kama awak pai rancak, Mak? Kama awak ka pai rancak? Nah, itu doh. Dek lah lamo lo indak, eh. Kok ka Istano Pagaruyuang apo, eh, bahan? Ado, ado, ya. Pagaruyuang, Mak Pi. Dah bitu dah, nak. Dek ari lah laruik juo. Makanlah dulu, solat, istirahat, eh. Iyo. Istirahat, Mak. Ado. Jadi, bisuak, cek mamak, jadi apo pai ka sawah, Mak? Ah, oke. Ah, lah. Bara urang? Bara urang ni? Bisuak, 10 urang mungkin, Mak. Oh, lah, yo, ndak. Mudah-mudahan sudah sore bisuak. Awak pulang, Mak. Jadi, jadi, jadi. Jadi bisuak pai mangkek? Ndak bisuak doh, Yah. 2 hari lai tu, Yah. Oh, lai 2 hari lai. Lah, iyo. Cubo, tiket ke lah bali? Lah. Apo cek, Yah? Atang juragan ni ka pulangnyo pasan keropok jangek cek, Yah. Kama bali cek, Yah? Bialah bisuak dicarian dek amak bisuak. Ah, iyo. Ari di balai bisuak urang lah banyak urang manjua bisuak. Iyo. Ka pai 2 hari lai, alah jadi batamu jo pakcik? Alun, Yah. Malam bisuak manamui pakcik di sana. Ayo, nan ado tamu lah minta izin mangecek elok-elok, basa awak tapi di kampuang ndak lamo doh. Iyo. Mudah-mudahan bisa pulang rayo. Nah. Ini ti ka sampai ka Saripal tu nah, Yah. Manga sampai Saripal lah malam ko hari? Kawan banyak lo ajak subuah sebenarnyo. Oh, lah, salam sampai sana, salam ya ka Saripal tu kawan-kawan di situ. Iyo. Tapi pai situ, Yah. Deh, deh, deh. Lah, elok. Iyo, Yah. Oh, ndak, ndak. Ndak ado mah. Ndak ado. Ndak ado. Siap. Bilo pulang? Lah 2 hari pulang. 2 hari? Marantau minggu patang tu urangnya. Alun tantu marantau lah pulang lo liak. Minggu patang ah, cik. Marantau minggu patang. Itulah saya lihat kayak tadi. Alah, cik. Oh, ba kaba, pacik lah lamo lah nak kin mah, ba kaba lai sajo kayak rumah. Lai, alhamdulillah sehat, cik. Alhamdulillah sehat. Tu caritonyo pulang ini kah? Lai baa perkembangan di rantau? Alhamdulillah lah rantau, cik. Lai sanang, cik, eh. Tapi namo anak buah urang lah, cik. Tapi kini ko dek taragak bana jo gaek, cik. Tu caliak pulang. Lai lamo di rumah? Ah, mungkin lai kecek, cik. Tapi anak buah urang. Jadi, bak pasan pacik sabalun Api pai tu. Samo-samo cari. Kan pasan pacik tu nak. Kawan cari, sanak cari, samo cari. Lai takana juo lah. Jadi, bapandai-pandai juo samo. Samo lah samo juo lah. Karano itu tampatan kito di rantau. Sakik jo sanang, susah, iyo kan, samang mangadu. Jadi pandai-pandai manjago ati tu samang. Elok samang, alhamdulillah. Lai elok dapek. Lai panyayang lo bagi uji, ya. Ndak dianggap urang lain tu. Jadi takana di pacik ciek. Samanjak Afi pai ka Patang tu, Anggaik lai ilang pulo. Banyak Anggaik tu. Jadi, si Anggaik ko, samanjak Afi pai marantau, nan baliau tu ilang. Ndak tahu juo tak kamari juo, dan ndak tahu dapek kaba doh. Eh, marajo, ah. Eh, Malin. Eh, di siko. Tasabuik di nan iyo ambo kironyo mah. Lai, sapamatang pi ndak tantu deh. Iyo, iyo, iyo. Malin kiro. Marajo. Baa kaba? Tadi nan. Ndak tadi. Ndak taparatian dek Malin. Mungkin dulu marajo ka apo namo. Ko sia manantu? Ah, nantu. Oh, iyo, iyo, iyo. Di manantu kan? Iyo, manantu. Iyo. Oh. Tapi Anggaik surang yo, tungga babeleang. Minantu tu kan ndak harus anak awak bini dah. Ha, iko anak ambo bini. Oh. Galanyo Sutan Guru. Itulah tadi, di mandanga namo si Anggaik, mangko ambo madok ka sinan kiro marajo. Iyo, iyo. Itulah dek marajo dak. Lah batahun inyo di rantau, kaba indak, sagalo indak, manalepon indak. Lah sampai indak, amak ai indak juo inyo datang. Baalah caro maagiah kaba ambo, dak dapek aka dah. Kadang mamanuah ambo sorang titiak aia mato deh. Alah. Iyo, Mamak. Apak Angah awak ko lah panek lo mancari-cari si Angga ko kian kamari, indak iyo ado basorobok doh. Dan awak pun mancarinyo pun kama ka awak cari, indak iyo ado basorobok si Angga ko. Ah, baa caronyo lai ko, Mak? Tadi dek pulang si Api, batanyo ka si Api ko, kok lai sarantau nyo, makonyo batanyo ka Api tadi gitu. Iyo, iyo. Kok lai nampak dek nyo. Bisa lo Api mambueknyo untuak pulang baliak gitu. Iyo. Ibo lo awak. Malin lah surang di rumah. Iyo. Urang rumahnyo lah ndak ado. Anggaik ko ndak lo jaleh kaba. Iyo, iyo, iyo. Takona lo dek apak nak, eh. Di ma nak marantau? Ah, tu marantau tanah subarang, Pak. Di tanah jauah mah, ya? Iyo, Pak. Iyo, pintak apak ciek, eh. Dek lai Api mudo mata baru. Mungkin lai saumua jo si Anggaik, kok lai sakawan pulo, eh. Cuman kini dek ilang, ndak tantu rimbo, kok anyuik ndak tantu muaro ko ah. Kok lai basobok di rantau tu dek Api, suruah-suruahnyo pulang. Jadi, Pak. Kok ndak ka basobok jo induak ah, ndak malah. Nan apak takuik ko ndak sobok lo jo abak ka. Sampai tu ka inyo. Ah, kalau itu, insya Allah, Pak. Ah, nan bisa lai tolong, Pak. Ndak usah lah, Pak, risau tentang Anggaik tu lai, Pak. Lai kalau tanah jauah tu, insya Allah lah, Pak, itu suduik-suduiknyo, Pak, eh. Alhamdulillah. Itu nan apak arok. Jikok kami di kampuang ko, ka mancari ka sinan, mungkin indak ka tontu ciek alah aja dah. Tapi dek Api lai di sinan, yo mintak tolong bana, Pak. Insya Allah, kok lai Allah maizinan, tabaok dek Api pulang. Yo, ndak ado syukur nan sasyukur itu raso ka Allah lai. Oh, mudah-mudahan yang kecek Api tadi, mudah-mudahan basuo lah yo. Karano dikaranonyo ni lah lamo di rantau. Basuo, Anggaik misalnyo pulang. Kalau ndak itu deh, Pakcik. Ya. Pak, yo, ko dek lah sobok Pakcik jo Pak. Oi. Siang lah itu, Pakcik, ya. Ni ka tampek Bang Asmi, ya. Ah, jelas tu. Nah, tadi dulu lah, Pakcik. Kawan lah nanti tu semua. Jadi, ya, Pak. Samo gadang tu lah lamo ndak basobok juo lo, masa dak? Iya, iya, iya. Yo, itulah, Pak, mintak tolong bana. Ya, Pi. Ya, Pak. Pak. Ya, Pi. Elok, ya. Ya. Salam. Salam. Kagau. Tanyo ka baliak. Mari pulang rantau. Eh, lah gadang anang dio. Den pulang sabanta yo, Bau. Jan dikecewan ayah jo amak di rumah ndak. Bisuak ka baliak lai. Elok tingga rumah di. Yo, cacok tu lah nak di. Mada-mada nak. Makan jan miliah-miliah. Lah, den pai lai. Yo. Den pai lai, makan lah jan. Ah, ojek lamo tu. Ado ojek, ya. Jek, Jek. Iko, si Alfi ka pai, ka baliak ka rantau kan. Tolong antaan ka terminal, Jek. Ah, ini, Mak. Nah, tapi jiko si apa, apa ya? Lah. Pai dia. Ya, elok. Elok ayah jo mak rumah ya. Ah, deh. Sampai salam ayah ka Nyak Samang. Ya. Kanak-kanak pasan ayah. Ya. Ya. Ayah. Selamat. Ya, ya. Nah, elok. Selamat. Kama, Diak? Dek subuah ko pai bangkek? Jawa dah. Oh, Jawa. Dek. Lobok dia. Aduh. Dek, do tu biaso yang siko ko. Nah, ini. Oh. Aman. Weh, waang, Fi. Aden kasa den abih kali, Fi. Ndak di kampuang, ndak di siko, Fi. Ndak ado urang itu, Runggai. Aden kalau dandam, dandam, Fi. Ndak usah banyak kecek, Fi. Lah, Gai. Aden nio ngecek elok jo ang, Gai. Iyo, iyo. Jan mode itu taruih, Gai. Lah, Gai. Alah, alah, alah. Lah, Gai. Lah bara lamo ang siko, Gai? Labiah 2 tahun, Bang. Labiah 2 tahun ndak ado sobok, ah. Ni lah lamo siko ndak ado nampak. Kok dari dulu den sobok jo ang, wah. Tiok ari den jadian jo ang mah. Alah, Gai. Ndak pernah lo den manganggap ang musuah, Gai. Pasan pacik je ang, Gai, sabalum den pai. Dunsanak cari di rantau. Jankan dunsanak lai ko, awak sakampuang dah. Tibo di rantau awak satengkang taruih je. Nak di kampuang, nak di rantau mah satengkang taruih dah. Ang yo ndak baubah doh, Be. Ndak ka mandanga ceramah ang se den taruih, ndak di kampuang, ndak di siko ceramah taruih se ang ka den. Ndak itu doh, Gai. Ko bana den, Gai, alah, Gai. Abih lah siko lai, Gai. Ndak ado den anggap ang musuah baa doh, Gai. Ndak ado mukasuik jahek den ka ang doh, Gai. Kini ko den tanyo ka ang. Lah 2 tahun ang siko, gaek ang baa kaba? Cukuik se lah den nan maurus kaluarga den, Pi. Ndak usah lah itu ang nan urus. Bukan mangado urusan ang, Gai. Tapi, ko serius, Gai, eh. Baa bana urusan wak di rantau, baa bana wak di rantau. Urang gaek tu tetap urang gaek ang, Gai. Tanyo kabanyo baa, Gai. Ndak takana gai dalam kampuang tu. Nyo ridho Tuhan ko, Gai, eh. Ridho Tuhan ko dari urang gaek, Gai. Ridallahu fi ridha walidain. Tu se pasan den, Gai. Salah banyak kecek, Pi. Ndak ka den danga kecek ang tu doh. Alah, caru si Mandek tu. Ka dikecek nan sabana ka sini. Antah lo, ndak ka dikecek an. Model makan buah simalakamo den ni. Itulah, untuang ditunjuakan se lah jalan dek Tuhan di si Mandek. Ko urang kadai ma lai kini? Urang kadai, ka manggaleh ndak, oh? Ko lah duo kali den jo Syafi beko ko mah. Sakik nan kaduo ko yo bana ndak ka bisa den cari ulang ja. Bilo basarobok den jadian. Tapi, alah makasuiknyo tadi. Baujuang lah kato-kato taraso den. Iyo ndak lamak parasaan. Kok ka pulang den? Tapi ndak doh. Kok ndak pulang? Keceknyo baujuang. Baa lah ka caro den. Den panik lo. Nan urang kadai lamo lo. Heh, pulang sajolah den dulu. Pi, Pi, Pi. Pi, Pi, Pi. Ang santai lah, Pi. Aden nio mangecek samo ang, ado ka den tanyo samo ang tantang awak basarobok patang, Pi. Serius, ang? Serius, ah. Duduak, duduak. Kalau ado nan tanyo samo ang. Baa kaba, Gai? Kalau kaba den mah itu se, Pi. Iko mah, Dang. Ujuang kecek ang pas awak basarobok di dakek rumah patang tu mah. Yo jadi buah pikiran den, Dang. Jadi indak tanang se den raso tu. A makasuik ang? Halo, gini, Salamo tu sapaduduak, sapamainan, sadok salalok ge, Wak. Ndak ngarati ang tu. Memang ndak paham dek tu. Manarawang den tiok malam ni. Lah duo malam ko, kacau se raso dang. Itu den mintak panjalehan, itu den cari ang lah, Wak. Dari patang sore den cari ang. Ndak ado, mukasuik den ndak ado, ado nyuruah ang pulang se. Ayo itu den. Kok ka di rantau den kan tak manyeso den ka induak den di rumah dang. Ndak ka manyeso den ka urang kampuang dang. Ndak nampak baa parangai den urang kampuang. Baa ndak pak ang carian se den karajo kalau yo model itu dang. Berarti ado sesuatu nan suruah ang ka den, tapi ndak dapek den jawek tu, Pi. Bukan masalah manyeso di rantau, Kak. Ndak taragak pulang. Taragak baa ndak ka taragak, dang. Tapi den lah malu jo parangai den, jo kato-kato den lah den loncek di kampuang dulu, dang. Kini, yalah, dang. Den pengen manjalani iduik di rantau. Tapi, lah tibo lo bahaso jo kato-kato nan mambuek den manarawang. Ayo bimbang den raso, dang. Ati antah lo nak ka ari pulang lai. Pian samo tahu lah baa keadaan den kini kan di rantau mereko, dang, mah. Ndak itu doh. Kini ang ka pulang indak? Barek ati den iyo, dang. Pian tahu mah baa keadaan den, ekonomi den di siko mah. Kalau lai ka pulang, nak pulang. Rencana isuak pulang. Ka pulang, nak pulang ah. Isuak den rencana den pulang kan. Taraso den nak pulang. Wah, tiket. Nak pulang ah. Nak pikir lah. Nah, makasih, Dik. Lah itu dong, guys. Ngopi aja nah. Nah, kalau langsung cari oto se awak. Jan ang pulang dakek kampuang ni, oh. Nah, ngopi aja, untuk dagang ngopi kampuang. Ragak bana ko. Iyolah. Nah. Pi, jam bara kiro-kiro tu ka kampuang tu, Pi? Lah lewat tu. Lah, den lah taragak bana kampuang nama. Tapi, yo, habis lah subuah ko, langsuang se wak ka kampuang nah. Tagak den di rumah dah. Den kanarin ka pai ka bukik lu, ado pasanan juragan, den nantang ka bukik. Bayang nak. Ka bukik ang dulu, Pi. Kalau ka kampuang tu dulu badang. Masalah den lah taragak bana ko di rumah. Yo pisah di siko se nak, siko sobo se di kampuang ni kan. Yo, kalau mau di siko mah, sobo di kampuang tu lah. Kalau ado sih, tapi kan yo pisah di siko nak. Elok silang, silang. Yo, dah lah. Alah, mabayang-bayang rumah den, nang datakan tu betul tu. Taraso deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Pak. Lai, ya Allah. Kama ang ilang, nak? Pai ndak mangecek. Sangko den ko lah payah dah, Bak, nak berang doh. Nak berang. Angga, Bak. Angga salah, Bak. Ndak mangecek, Bak, Bak. Lai, Bak, maaf. Lai, Bak, maaf, Angga, Bak. Lai, Abah ndak berang. Nan kini istirahatlah dulu. Basuah badan. Yolah, makan ke dulu. Mak, maaf, Bak. Bak, maaf, maaf, Bak. Bak. Maaf, maaf, Bak. Aman, aman. Mak. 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 Bak. Di ma Mak, Bak? Bak, Bak, di ma Mak, Bak? Amak ang dakek niniak. Aduh, aduh, bakicuah Angga, Mak. Mama. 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 Sempat Angga minta maaf.